Ghulâ nè Muslim. Ghulâ nè mon maca Qur'an, mon ta' kacamataan, asli ebba' ghuru dhâddhi iyâ kadhâng. Ennon dhâddhi ta'. Acangkam. Dâjâ rèng ghulâ la towa, omor 50. Dhâddhi mata ghulâ nèka pon plus. Akacamataanna ghulâ todus tako' jân ghântheng, yâ. Terus itu. Kèng ma' pasan urusan pèssè bân rèng binè' ma' ta' terahum. Ghulâ ghânggu, jhâ' rèng penasaran. Yang malu bertanya tako' sesat di jalan. Dhâddhi ghulâ langsung ngoca', "Ka'dimma kèyaèna? Ka'dimma pangasona?" Nèng-onèng ghânèka pas langsung aghellâ'ân sè makalowar tè. Terro onèng ka kèyaèna, kèyaè. Bângè. Ghi ghulâ nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para ulama, para masyayikh, sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ èbhu nyaè. Wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Darul Khalili, salèrana Kiai Ihsan Abdullah beserta segenap majelis keluarga. Yang sama-sama kita muliakan, ad-da'iyah ilallah, Ibu Nyai Hajjah Ma'rufah Sabri Muntaha, sè insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâdhi morok kaulâ ajunan. Sadhâjâ pengurus Pondok Pesantren Darul Khalili, sadhâjâ aparatur kelurahan, sadhâjâ panitia penyelenggara, dan sadhâjâ wali santrè, simpatisan, santrè aktif, bân jhughân sadhâjâ masyarakat è dhaèra kelurahan ka'dinto tor jhughân sè dhâri lowar, rahimakumullah. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ ajunan ditakdir oleh Allah kaangghuy bersama menghadiri satu acara sè kaulâ andi' keyakinan rajâ barokana. Anapa sabâb malem mangkèn ka'dinto acarana milad otabâ ulang tahun kelahiran dirintisnya Pondok Pesantren Darul Khalili sè malem mangkèn ampon memasuki usia 7 tahun. Samoghâ'â pesantren ka'dinto sè usiana jhâ' sakènga ka'dinto usia na'-kana' ghi' bhuru maso' SD kellas sèttong. Malar moghâ terros beranjak dewasa, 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 barokah, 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 barokah. Tettep berkelanjutan sampè' ghu'-lagghu' ghân ka'imma sè èyèdhinè Allah. Bân malar moghâ terrosa santrè atamba, atamba, atamba. Lembaga pendidikan ka'dinto jhughân atamba, sehingga kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna mèlo bhungana bân mèlo barokana. Para rabu, pondok pesantren itu ternyata hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, bânnè sajân ngokot, bânnè sajân tadâ'. Jân bâdâ, jân tombu, bân jân berkembang. Mengapa demikian? Karena pondok pesantren ka'dinto SK-nya bânnè dâri Kementerian Agama. Tapè pajhât para rabu sè andi' agama. Pasèra? Èngghi Allah. SK-na ka'dinto dâri Allah langsung. Bahkan dhimèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala menganjurkan, aro orèng-orèng sè beriman ro makè mosèm perrang, jhâ' pas berangkat perrang kabbhi. "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah." Sènga' jhâ' pas berangkat kabbhi. "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdzarun." Shadaqallahul azim. Dhâddhi, ca'èpon, dhâbuna Allah, sènga' jhâ' pas berangkat perrang kabbhi. Jhâ' pas nyerrang kabbhi. Kodhu bâdâ sè dhâddhi penjaga gawang. Andaikan ada di antara mereka itu satu kelompok saja, berangkat untuk apa? Liyatafaqahu fid din. Untuk memperdalam ilmu agama. Padâlem ghâllu èlmo aghâmana, nèng è tempat tafaqquh fid din nèka para rabu yang sangat dipercaya adâ' laèn angèng pondhuk pesantren. Mon laènna ka'dinto saporana, makè la nyama boarding school. Makè nèka bâdâ nyama boarding school, bâdâ nyama rumah, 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 rumah. Sanèka. Nèka ta' bisa mon bânnè pondhuk pesantren. Tafaqquh fid din. Mengapa harus di pesantren? Karena para rabu di pesantren ka'dinto dilatih kita, di samping memperdalam ilmu agama, dilatih untuk berkehidupan bermasyarakat. È pondhuk ka'dinto ampon èajhârin leadership, kepemimpinan. Bâdâ sè dhâddhi ketua kamar, bâdâ sè dhâddhi ketua wilayah, bâdâ sè dhâddhi kepala pesantren, leadership, kepemimpinan. Dhâddhi ghu'-lagghu' jhâ' sakèng dhâddhi Pak Tinggi nyaman. Jhâ' sakèng ghu'-lagghu' dhâddhiyâ camat, nèka toju' nèng è birokrasi, nyaman. Anapa? Karena sudah memiliki leadership, kepemimpinan. Bâdâ è pondhuk ka'dinto èlatè para rabu dhâddhi rèng mandhi. Awirid ta' ambu. Digodhok rohaninya. Bahkan ghulâ lambâ' ghi' mondhuk nèng è Tanjung, è Nurul Jadid Paiton, bâdâ istilah gerbat, gerakan batin. Kasta. Adzikir, lem-malem, bâdâ powasa, bâdâ jâsa'an nèka, jâsa'an nèka. Ghu'-lagghu' bilâ ampon palèman ka masyarakat, bisa berdakwah lèbât nèka. Bâdâ orèng mènta tambâi, sè ghâllu ra. Mènta tambâi abdhina ka'dinto. Dâpa' ka dokter, dâpa' man ka'dimman dokter spesialis, ghun ta' èontal bân dokter, kèyaè. Mon sè nyama obat, la ta' èpangghi mèrekka. Rèng sabhârâng, "Oh, èngghi. Torè." Si. Bi' ghulâ pas èberri' naèng. Èpangènom pas bârâs, pas adhâbu kèyaèna bânnè. "Abhâjâng, ghi, ko." Polana ghânèka ternyata ta' abhâjâng. "Abhâjâng, ghi, ko." "Èngghi, Kèyaè, èngghi." "Ma' èpangghi abdhina jhâ' ta' abhâjâng." "Laèn mowa." "Ponapa, Kèyaè?" "Inner beauty-nya ta' muncul. Ta' nyonar, poremma sorep. Sordep sampèyan." "Èngghi, Kèyaè, nyo'on sapora." "Ghi pola sampèyan sè bherri' ghering nga' ghânèka. Nèka ma' pojhur empèyan ka ka'dinto. Bhâjâng. Pas kadhi ponapa abdhina mon la'-colla' polè? Èdu'aaghiyâ terkomat, ta? La tako'. Dhi-budhina pas abhâjâng gara-gara tako' komat. Itu dakwah. Dakwah. Bâdâ malèng ètangkep bân polisi, gerobak. Pas sè binè' ngès-nangès. "Kadhi ponapa, Kèyaè? Abdhina jablay mangkèn. Jarang dibellai." "Huh, rèpot, Kèyaè. Pas mosèm ojhân ghâ' mangkèn." Sè ghellâ' ra. Lakè bâdâ ka'emma, bâdâ èokoman, Kèyaè. "Anapa?" "Ngèco' sapè temmo, Kèyaè." Empèyan entar ka kanto, Dar. "Èngghi kan la èokom ollè 6 bulân, Kèyaè. Pola bâdâ duwâna la dhuli kalowar." Pak Kèyaè adhâbu, "Bâdâ? Ponapa, Kèyaè?" "Nyarè pèssè." "Awo, mon ghun ghânèka ta' mènta'a, Kèyaè. Bânnè duwâ, mon ghun nyarè pèssè, mangkè sèra onèng." "Oh, mènta empèyan?" "Èngghi." "Kor soro ambu, ghi, kabâlâ ka lakèna. Salam dâri ghulâ." Sih, dâ' iyâ nèrè. "Ya, bâdâ salam, Ka', dâri Kèyaè, Ka'." "Dâri ka sapa?" "Dâri Raesan." "Apa dhâbuna Raesan?" "Bâ'na kor ambu nya'an dhâddhi malèng. Raesan nangghung nya'an, Ka', satengnga bulân bân kalowar. Engko' kabâlâ, yâ, atorraghi ka Raesan, yâ. Sala engko' ambu dhâddhi malèng. Engko' pas dhâddhi tabing dhâdhân pesantren." Abuh. Adâ' apa? Raesan majâ Yasin soko nongghâl. Soko nongghâl. Langsung. Ternyata èpamustajab bân Allah. Pas kalowar ongghu. Adâ' dhâddhi tabing dhâdhânna pesantren Darul Kholili. Pambu, Pak. Salat berjamaah lima waktu, Pak. Ya, apa itu bukan dakwah? Dakwah itu. Dakwah. Ya, ini, Kak. Bâdâ pesantren ka'dinto yang dilatih menjadi public speaker. Dhâddhi èajhârin public speaking. Abhânta neng bânnya'na orèng. Èngghi angghep Musleh. Sè ta' ngètèk abhânta neng bânnya'na orèng, makè la èabâs orèng sajhâghât ta' ngètèk. Èajhârin, èajhârin. Dakwah jhuwa, dakwah. Kalowar pas dhâddhi penda'i. Sia. Ghellâ' ra. Alhamdulillah. Bâdâ para rabu, para rabu neng è pondhuk ka'dinto, ternyata orèng panèka la ta' endâ' ngajhi saka. Bilâ bâdâ urusan pertanian neng è adâ'. Lepas pènter namen nèka, namen nèka, ngelola nèka, ngelola nèka, jhâ' pupuk apal. Pupuk napa? Dâpa', Pak. Dhâddhi jhurâghân. Jhurâghân cabbhi. Jhurâghân bhâko. Apa dakwah? Dakwah. Bisa napa? Pesantren ta' marè, apa marè? Masjid ta' marè, apa marè? Jadi, semua apa saja sè kèrana èghâbây untuk ngajhâk ka Allah, itu adalah media dakwah. Itu di pesantren diajarkan seperti itu. Mon è lowar para rabu kadhi ponapa jhâ' rèng lebbi la molè ta' bisa èkontrol. Tapè mènabi è pondhuk, 24 jam ka'dinto èkontrol. La, liyatafaqqahu fiddin. Tafaqquh fiddin, mengerti agama, faham agama. Coma para rabu è pondhuk ka'dinto, sè bisa ngaollè èlmona kèyaè, sè bisa ollè èlmo manfaat, èlmo barokah, dengan cara dua. Satu, at-ta'allum. Kèng ollèna ngajhi. Dârâs. Dua, kèng karna ollèna khidmah awis suhbah. Ngabdi ka kèyaè. Dhâddhi bâdâ ollèna ngajhi. Ngajhi ka kèyaè nèka la ta' bu-ambu. Jhâ' ngèddhâ dâlâ. Ngèddhâ. Dhâddhi bânnè pulpenna ka'dinto sè kalowar mangsèna. Jâil, Pak. Kèng ta' ngèddhâ malolo. Ngajhi kètab. Sampè' kèyaè duka ètolès. Ghulâ andi' kancana. Dukana kèyaè tangghâl sakèyan ghuru ètolès nèng è kètab ghuru. Kèyaè pernah duka bab nèka, bab nèka. Ternyata nèka dhâddhi panduman. Sampè' kèyaè nèka para rabu dhâng-kadhâng kalowar ca'-bâcaan, ca'-bâcaan. Èsabâ' nèng è pojok-pojok kètab. Ngajhi. Alèm, pas. Bâdâ sè lèbât suhbah, lèbât khidmah. Ngarè' rebbhâ èbâghi ka sapèna kèyaè. Terus kemudian neng è dâlem abersiyan, bâdâ tamoy dhâddhi ca'èpon rèng compo' èkoca' pettèyan, polana tokang makalowar tè. Èkoca' pettèyan nèko. Pettèyan, pakopiyan. Makalowar ghânèka mon bâdâ tamoy, dhika'anè bân kèyaè. "Dul, ka'dinto, kopi duwâ'." "Èngghi." Ya ta' tao tan ka kètab. Sè tao, kopi duwâ'. Kopi tello', kopi empa'. Tapè dhâri kopi duwâ', kopi tello', kopi empa' bân èn-laènna. Ternyata ka'dinto dâpa' ka roma, ka'dinto èparèngè èlmo bân Allah, èparèngè sareng Allah ka'dinto barokah, sehingga para rabu andi' haibah. Pas andi' wibawa, bisa mimpin rèng-orèng. Kaulâ onèng konjhângan. Jadi, carèta nèka. Kaulâ toman konjhângan ka sèttong daerah, neng daerah Palengnga'an Lao'. Palengnga'an Lao', Kecamatan Palengnga'an, Kabupaten Pamekasan. Entar ka lembaga pendidikan kaangghuy ngèssè haflatul imtihan. Pas dâpa' neng è ghânèka para rabu kaulâ lè-tolèyan. Sakemma kèyaè nè, can. Terros. Ya, bâsaghi. Sè mangghi'in kaulâ nèka tamoy kabbhi bânnè kèyaè. Dhi-budhina pas bâdâ orèng makalowar kopi bân tè, pas du'-nondu' è adâ'na kaulâ. Kaulâ ganggu, pas orèng penasaran. Yang malu bertanya tako' sesat di jalan. Dhâddhi kaulâ langsung ngoca', "Ka'dimma kèyaèna? Ka'imma pangasona?" Neng-oneng ghânèka pas langsung aghellâ'ân sè makalowar tè. Terro onèng ka kèyaèna, Kèyaè. Apa èngghi? Èngghi kaulâ nèka. Sè makalowar tè jârèya kèyaèna. Bo, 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 bo. Sampèyan sè makalowar tè, Kèyaè. Ijâ kaulâ ta' andi' èlmo, Kèyaè. Ta' onèng napa, ghun neng-oneng makalowar tè bân kopi. Pas kaulâ nèka èberri' madrasah, èko. Pas kaulâ nèka èberri' lembaga pendidikan, pas kaulâ dhâddhi kèyaè temmo. Iyâ, pagghun pakalowar tè, Kèyaè. Bhunten èsto, nè. Ghi' bâdâ orèng. Malah salah satu keluarganya, napa ponakan, napa pottrana, nèka mondhuk è compo', binè'. Èpadhâddhi pengurus bi' kaulâ. Èngghi. Mon kaulâ takerjhât para rabu. Boh, ternyata nèka teppa' ka haddam, pattèyan neng pondhuk tabâta. Nèka teppa' neng pondhuk tabâta. Dhâddhi san la dâpa' ka compo'an pas èberri', rèkan èberri' pangkat andi' madrasah, kèng ta' bisa morok. Ghun nyarè biayana orèng morok. Dhâddhi kèlè. Kèng pagghun èarghâi. Pas orèng pas ngoca', "Dhu apa jhâ' ta' andi' èlmo andi' madrasah? Dhu apa jhâ' ta' andi' èlmo pas andi' pesantren?" Iyâ ma' èrèya mon orèng la kadhung èpangkat. Jhâ' orèng andi' pangkat nèka belum tanto orèng sè andi' èlmo nè. Mangkana bâdâ ahlul ilm, bâdâ ahlul hikmah. Bâdâ sè kedua-duanya. Bâdâ ahlul ilm, bâdâ ahlul hikmah. Nèka pas èpapolong dhâddhi sèttong. Rèng petthengan nèka. Andi' pesantren, orèng jhât alèm, pas jhât ahli hikmah. Nèka pas èpasèttong dhâddhi sèttong. Bâdâ, iyâ, raèsan nè. Andi' pesantren, orèng alèm, kan di LBM kowa can èngghi. Èngghi, Lajnah Bahtsul Masail, Lembaga Bahtsul Masail èngghi nèng WCNU. Bah, nèng alèm. Oh, ghâ' nè petthengan nè. Nasab jelas. Èngghi, nèka nyaman Kiai Nasab, Kiai Nasib, Kiai Alèm. Sèpa' nèka. Nasabba jelas, toronna kiai. Nasibba jelas dhâddhi kiai. Sia, èlmona jelas. Oh, lengkap nèka. Orèng èngghi ta' jhubâ' ta. Ghântheng. Yâ ngoca' cè' ghântheng, ghuru tako' lopot. Kèng la ghântheng dâ' iyâ. Yâ sèpa'ana tèmbhâng ghulâ. Èngghi ghulâ ghi' padâ sèpa' ghi' mon polana, na. Kèng ghun ta' patèna ghuru ta. Mon tèmbhâng ghulâ. Nasab ta' nasab. Kan ghulâ segghut congo' nèng YouTube ghulâ. Pastè ghulâ ngoca' bahwa ghulâ nè bânnè kiai nasab. Jhâ' ghulâ bânnè katoronna kiai. Kèng ghulâ nè bânnè kiai nasab, ghun kiai nasib. Dhâddhi nasib dhâddhi kiai. Ghu-lagghu mon ècabut nasibbhâ. Dhâddhi tanè polè nèka. Ya, arapa? Ndak masalah. Ya, mon la ambu dhâddhi kèyaè, ajhuwâl Aqua ghulâ. Rop-serrop rowa, ya. Hah, lanjut. Ampon. Bilâ ampon tafaqquh fiddin, sèpa' nèka nèng è dâlem pondhuk, memperdalam ilmu agama, "Wal yundziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Palèman memberikan peringatan kepada kaumnya, pas èburukaghi. Bhâghus lèbât dhâghângan. Lèbât dhâghângan nèka bisa morok, Pak. Conto, alumni Nur Darul Khalili, pondhuk ka'dinto, pas dhâddhi dhâghâng. Ternyata dhâghângnga dhâghâng jujur. Mon nèmbhâng, nèmbhâng jujur. Ta' apa sompa mon terro pajuwâ. Mon tadâ' rèng nabâr, ta' èkabâlâ bâdâ rèng nabâr. Bhender? Ta' nèpo, ta' juwâlân mano' sè bâdâ è attas bâng-abâng. Dhu mano' bâdâ è attas bâng-abâng ghi' juwâl, ma' nyarè lako. Jhâ' bânnè nèng dhibi'. Ta' toman ajuwâlân tebbhâsân sè ta' jelas buwâna. Dhu jhâ' ajuwâl pao 3 taon, iyâ mon abuwâ. Mara, bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Hah? Qabla buduwi salahihi, buwâna nèka ghi' ta' ètemmo, jhâ' mapan, jhâ' ta' mapan, la èjuwâl. Dhâghâng ma' ghellem kèya berspekulasi. San la rogi, bâh, nangèssa. Ingat loh, dagang itu dalam Islam itu menganut sistem keadilan. Dâ' remma sè ta' marogiya ka orèng laèn. Mangkana nèpo nèka ta' ollè èsebbhut, "Man ghasyana falaisa minna." Sapa sè nèpowan engko' kabbhi, jârèya bânnè tang golongan. Karna Ghustè Kanjeng Nabi pernah sèttong ketika rabu ka sèttong dhâghâng nèng è pasar. È pasar nèka dhâghâng nèka ajuwâl ghândhum. Ghândhum è attas nèka mapan, ècetthok è bâbâ sareng Kanjeng Nabi, è dâlem ketthok, ternyata jhubâ' ta' padâ kualitas bân sè lowar. Dhâddhi jhâ' sakèng istilah Madhurâ'ân, èsambâi, ècampor bân sè jhubâ'. Dhâddhi kualitas bhâghus, ècampor bân sè jhubâ', kèng sè jhubâ' sabâ' dâlem malè ta' peddhâng. Kanjeng Nabi langsung adhâbu, "Sapa'an, sapa' bhâi sè nèpo tang ommat bânnè tang golongan." Bânnè tang golongan. Sampèyan la pakellar amolodhâ. "Ya Rasulullah, ji'na lizziyarah qasidina, nartaji minka syafa'ah inda rabbil alamina." Makè la mator nga' nèka sampèyan. Nyo'ona syafa'at, nyo'ona syafa'at, nyo'ona syafa'at. Ta' bisa, cèlo'. Makè la sanèka, "Nabiyal huda, la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah." Makè la sampèyan la maca ghânèka, "Wahai Nabi pembawa hidayah." "La tansani, jangan lupakan saya. Min syafa'atin, dari syafaatmu, ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Jhâ' kaloppaè dâri syafa'at. Sènga' parèngè abdhina syafa'at. Tolongè abdhina. Oladhi abdhina Kanjeng Nabi." Ta' bisa. Mon nèpowan ommat la ta' bisa. Tapè mon sampèyan jujur, ghâghâ. Pon, bâdâ san la molè santrè ka'dinto berjuang lèbât tanda tangan. Siye. Bâdâ san la dhâddhi pejabat, pas ngoca', "Pak, mau izin, Pak." "Apa?" "Mau ngadakan pengajian." "Oh, pengajian?" "Iya." Langsung tanda tangan. Apa bukan dakwah? "Ini, Pak, di tempat ini ada ladang prostitusi. Banyak tempat wanita-wanita jalang, Pak." "Di mana?" "Di sana." Tanda tangan. Tutup. Paham, paham, paham? Nga' nèka mana apa bukan dakwah? Dakwah. Apa yang bisa dilakukan oleh kiai-kiai dengan ceramah, paham, ghi? Kadang tidak bisa dilakukan oleh para pejabat karena mereka tidak bisa menyampaikan itu. Tapi apa yang dilakukan oleh pejabat Bisa saja para kiai tidak bisa melakukan itu. Apa? Menutup tempat sè jhubâ'-jhubâ', ègeruduk. Kadang kita yang disalahkan. Tapè mon pejabat, lobâr. Ghun tanda tangan, tutup. Arapa, Pak? Polisi, tentara apa di belakangnya? Ya, mas, wassalam. Otabâ pas nèka, itu masjid yang di sana itu segera selesaikan, ini ambilkan dana dan si. Bhender, bhender, bhender. Apa ghânèka ètajâ' ka sowarghâ ghu'-lagghu'? Tajâ' sèra, ètajâ' pulpènna. Ya, kè mon pulpènna ollè sèt-ngèrsèt, koma ro yèrsèt. Ngèrsèt koma jârèya bânnya' ollèna, kè? Iyâ, gèsèr sèttong bhâi. Sèttong bhâi gèsèr, srèt. Wah, abâlânjhâ makè Alphard, kana'. Dâddhi, sampèyan para rabu, bânnè bisa ngèsèt koma, sokona tadâ' temmo koma. Adhu, bânnè ghun koma, temmo regghâs. Ya Allah, kakinya sampai terjadi perpecahan. Kakinya sampai terjadi perpecahan. La-bellâ dinana, ro. Aro kan terjadi perpecahan, no, nyama. Bânnè atokaran, no. Bârâ dâlâ, bârâ dâlâ angat-angat, ya. Jadi kakinya sudah sampai terjadi perpecahan. Ya, alako. Adhu, napa polè nga' mangkèn nèka mosèm ojhân. Ghâjâ' rèng tanè rè la mèkkèr, bilâ sè ngorèt tèko. Bilâ namen nèka, namen nèka, alhamdulillah, marèna bhirun pajhâ', jhâ' bhântaè pèssè, jhâ'. Ngo'-marongo' mon rè. Mosèm pangalowaran, jhâ' la pola, jhâ'. Bhender, bhender. Iyâ, ko. Terros jhân rajâ, jhân rajâ la karè amoso bân mano'. Tako' èkakan mano', awu, la pas èberri' rèng-orèngan makè sabâ'. Adâ' makè mano' èntako', dhu ma' dheng-ghendheng ghâllu mano' ta' iyâ. Padahal roghun rèng-orèngan. Di-budina san la konèng-konèng pas èarè', san èarè' pas èghâbbhâ, èpoppo, moppo padhi. Adhu, tokang poppo. Napa acaran bân tokang asaka? Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Dhu jhâ' ngasaka padhi alipennan. Akopa'. Ngasaka padhi alipennan. Dhu, ghâjâ' sè asidhu. Allah. Ghâjâ' tokang ngasaka sambilè tolèyan. Ah, adâ' para rabu. Sè tokang ghâbbhâ, sè tokang moppo padhi, ta' èpabersè pas èontallaghi. Ya. Bâdâ? Bânnya'? Jhâ' ghun ngasak kana' ollè sessak. Ya Allah. Ngasak ollè sessak. Anapa para rabu? Ya jârèya terjadi kong-kali-kong antara tokang poppo bân tokang asak. Duh, sè tè'-nantè'anè molaè ghi' panjhâ'. Padhina la ta' mèlo. Ya Rabbi, jadi ternyata korupsi itu ya, bukan hanya di kalangan pejabat, tokang poppo. Tokang poppona padhi. Bisa terjadi nepotisme begitu. Kolusi dan nepotisme. Jadi ada KKN juga di tingkatan tokang poppo dan tokang asak. Ma' onèng empèyan Kè Musleh, kowa. Ghulâ. Ghulâ bân embu' lambâ' soro tokang noghuwi ghânèka èsabâ'. "Toghuwi, Cong." "Anapa, Bu'?" Kowi ghulâ. "Anapa?" "Anu, ta' jujur." "Ma' ètemmo jhâ' ta' jujur?" "Arowa pacaran, rowa." Kèng embu' ghulâ ta' ngoca' pacaran, ta' tao. Sir-siran nèko. Aro sir-siran, nah. Sir-siran. Tokang popo bân tokang asak, rowa. Kèng nyabâssaghi èngghi ongghu, lekar. Jhâ' ghulâ bâk meller ghi' kènèn, Bu'. Dhâddhi tao ghulâ ka rèng sir-siran, rowa. È lambâ' ghi' dâ' SMS. Adâ' WA, ghuna maèn dep-keddhebbhân dâ' iyâ rowa. Ya Allah. Jhâ' san la èkèrèm bân embu' ghulâ, ta' èngghi ghulâ tokang kèrèm. Jhâ' makè tokang asak rowa èolok, mayu sè ngakanè, kok. Jhâ', can ghulâ. Ma' dhu-budhu ghâllu. Pakowa adusan, jhâ' ghun tokang asak. Mangkana, ghulâ pernah maca nèng carèta masyayikh Sidogiri ka'dissa', sè ampon awafat-wafat. Bâdâ salah satu tao nèng sè kèyaè, ghulâ kaloppaè asmana. Ka'dinto ca'èpon pernah jemmor padi. Pas padina orèng sè èjemmor nèka ca'èpon capo' angèn. Pas entar ka padina kèyaè sè èjemmor nèka. Èlaporraghi ca'èpon jhâ' bâdâ padina tatangghâ, kènto ngabbher, padâpa' ka padina kèyaè. Pa' kèyaè adhâbu dâri sakèng bâro'na, "Bâgi kabbhi." Buh, ma' èbâgi sadhâjâ kèyaè jhâ' rèng sè ngabbher nèng sakonè'. Ètemmo jhâ' bârâmpa bitongnga. Iyâ ta' èpangghi, tèmbhâng ta' ètemmo, bâgi kabbhi. Abu. Ma' sanèka mon kèyaè sè waro' tèngghi. Mon nèng bâ'-abâ'ân. Alhamdulillah, dâr ngabbher kabbhi. Mèlè bânnya' tambâ'ân-tambâ'ân. Bhender? Dhâddhi kalimat "Da' ma yuribuk ila ma la yuribuk" otabâ "Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk", tinggalkan sesuatu yang meragukan, nyarè sesuatu yang tidak meragukan. Ragu nèka sè kobâtèr nèka andi' orèng sè imanna tèngghi, Pak. Mon orèng sè imanna ta' patè tèngghi, ta' ragu sakalè, kor la bâdâ pèssè pagghun maso'. Bânnè pas ètanya'aghi, "Pèssè apa, rè?" Adâ' maso'. Maso' kessa'an, dhu jhâ' pèssè. Ta' ngèr-ngèr. Jhâ' rèng bânnya' ghulâna, ma' dhâddhi abhânta rèng anti rogo. Ghulâna, Musleh. Ghulâna mon maca Qur'an, mon ta' kacamataan, asli ebbâ' ghuru dhâddhi iyâ kadhâng. Ennon dhâddhi ta'. Acangkam. Ijâ' rèng ghulâ la towa, mor 50. Dhâddhi mata ghulâ nèka pon plus. Akacamataanna ghulâ todus tako' jân ghântheng, ghi. Bhunten èsto. Iyâ, ghi. Anu, cè' towana, Pak, mon akacamataan. Dhâddhi ghulâ, anu, tako' mapantes rowa. Todus, lè, ta' kacamataan. Kèng ma' pasan urusan pèssè bân rèng binè' ma' ta' tarahum. Mata napa dhi' ghulâ nèka? Dhâddhi, 100.000, 50.000, ma' cè' taon. Jhâ' makè dâri jhâu ètemmo. Iyâ rèng binè' iyâ dâ' iyâ kèya. Arowa mapan, rowa ta' mapan, ètemmo. Teppa' ka mata dâ' remma. Berarti mata ghulâ nèka jhât mata ta' ghenna. Iyâ, la dâ-padâ bân sè bâbâ. Ih, tenang-tenang. Sesama bis kota dilarang saling mendahului. Bener? Bâh, Nyai rabu. Sapidato nè. Dâ' remma? Hah? Rabu. Hah? Rèng kamma dâlem? Apa sambi telpon, ghi? Apa jhâlân rè jhâu, ghi? Bisa bâdâ Probolinggo, bâdâ sè kamma. Telpon, ghi? Kè Musleh la ghellâ' kowa. Telpon. Mayu bâk-rembâk, ghi. Lè ta' tempowan ka empèyan. Ghulâ kadhung toron, nyai ta' rabu, sapa sè apidato? Mon pas molè rè marè. Ala pola empèyan. Pon. Ollè bârâmpa, lè, Tin? Ollè 35. Telpon, ghi. 35 mennit, la. Yâ, sapa sè ambu, ayo? Enten ta' ambu, kèng ghun ngabâlâ. Wis. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Kemudian, santrè ka'dinto para rabu memberikan indar kepada kaum itu, bisa saja lewat kecerdasan intelektual, bisa saja kecerdasan emosional, bisa saja kecerdasan spiritual. Torè. Bâdâ santrè nèka para rabu paraddhu ka masyarakat kèng karna IQ-nya tinggi, cerdas. Cerdas. Dhâddhi pas ètoro' bân orèng, ètoro' bân orèng, kèng karna nèkana. Bâdâ, kan. Ghulâ mon tatemmo mon rèng das-cerdas nèka senneng para rabu. Cerdas nèka senneng. Jhâ' makè nè'-binè' nèka mon nemmo nè' lakè' cerdas makè ta' patè ghântheng, lebur, ghi? Aro. Jhâ' pas nyerrang apa? Lebur, enggak? Waduh. Dhâddhi mowanna ghuru makè la ta' patè ghântheng, wah ghântheng. Mon capo' orèng cerdas, ta' ghi? Ghuru, torè mon ta' parcajâ sampèyan. Ente ghâllu. Ustadz Abdus Somad. Jhâ' ta' patè ghântheng orèng. Kèng alèm, arowa rajina ghi' ngodâ. Ghuru jhâ' sakèng èpènta ghulâ, ta' kèra endâ', ta'. Ta' kèra endâ'. Ana' kala cerdas. Sè ruwet nèka sala la jhubâ' mowa paghi' budhu. Allah, patè ètemmo pangasakenna. Yâ tao mon soghi. Sia. Panompa' mobil, wah mapan kennèng klakson. Yâ, Pak, I love you too, jadi. Mon ta' cinta mendadak, yâ. Alonca', Pak. Nyambiyaghi Pajero. Aduh, ampon. Jadi, sè cerdas. Coba, carèta-carèta orèng-orèng cerdas, orèng lem-alem. Termasuk ghi, dhimèn, rajina Kanjeng Nabi bhudhu sè cè' cerdassa. Bânnya' meriwayatkan hadis. Sayyidatina Aisyah. Cerdas. Sampè' èsebbhut, "Khudhu nisfa dinikum min hadzihil humaira." Oh. Coba, separo aghâmana empèyan ghânèka separo. Pengertian nilai-nilai agama, essèna aghâma, separo. Tanya'aghin ka rèng binè' nèka. Sè pèpèna bâk ranga mèra mon peggel. Sayyidatina Aisyah. Cerdas. Anapa ma' cerdas? Umur beliau itu muda ketika dikawin oleh Nabi Muhammad. Maka orang muda itu biasa sering bertanya. Penasaran, penasaran, penasaran. Mangkana coba mahasiswa. Kan èkoca' apa ro mahasiswa? The man of analysis jadi ro. Jadi orang yang selalu menganalisa. Itu orèng mahasiswa. Mahasiswa ini kan sini kemudian makè tanang. Menurut dia ro. Karena ini, oh, ndak bisa ini, ndak bisa. Ini konklusinya, kesimpulannya, ini tidak sesuai dengan latar belakang masalah. Ndak bisa seperti ini. Wah, harus tokar. Kan serba ingin tahu. Bina-bina kan ada goda. Sayyidatina Aisyah begitu. Kalau begini Nabi, kalau begini Nabi, gitu. Makanya Nabi Muhammad itu banyak memberikan keterangan-keterangan bab agama kepada Sayyidatina Aisyah. Sehingga Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto mènabi ètanya'aghi tentang perihal beliau, tingkah laku beliau, akhlak beliau, etika beliau, nèka pasti pertanyaan ke Sayyidatina Aisyah. Contoh, bâdâ sahabat mator, "Akhlakka Nabi Muhammad ka'dinto kadhi ponapa, Aisyah?" Pas adhâbu, dâri cerdas Sayyidatina Aisyah, adhâbu, "Kana khuluquhul Qur'an." Saya ulang, "Kana khuluquhul Qur'an." Padahal Nabi Muhammad tidak menjelaskan itu. Akhlak Nabi Muhammad itu Al-Qur'an. Makanya koca' the working Quran. Quran berjalan. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka Qur'an ajhâlân. Dhâddhi èssè ajaran dalam Al-Qur'an tentang kebaikan, ya Nabi Muhammad itu sudah. Loh, dâpa' ka kesimpulan kana khuluquhul Qur'an nè mon bânnè orèng cerdas ta' bisa. Ta' bisa. Maka ketika menjelaskan tentang nuzulil Qur'an, turunnya Al-Qur'an, antara Qur'an dan Nabi Muhammad tidak bisa dipisahkan. Bagaikan dua sisi mata uang. Dhâddhi jhâ' sakèng pèssè, ghâmbhâr è adâ' napa, ghâmbhâr è budi napa. Ghâruwa sè paju, saya ulang, ghâruwa sè paju mon ghâmbhârrâ ghenna. Mon ghâmbhâr di bâbâ kosong, ta' paju. Dua sisi mata uang. Jadi antara Al-Qur'an dan Nabi Muhammad tidak bisa dipisahkan. Ya Qur'an, ya Nabi Muhammad. Ya Nabi Muhammad, ya Qur'an. Kenapa? Karena isi dari Qur'an adalah akhlak Nabi Muhammad. Maka barang siapa yang ingin tahu kepada Qur'an, yang ingin faham Qur'an, yang ingin memahami Qur'an, madkhuluna ilal Qur'an, pintu masuk kita kepada Qur'an, siapa? Huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi mon terro tao ka Al-Qur'an, pas tidak belajar tentang sejarah Nabi Muhammad, tidak bisa. Kenapa? Karena Al-Qur'an itu ècècèl bân Allah toron ka Nabi Muhammad itu sesuai dengan beberapa latar belakang dari sejarah. Kenapa ini Qur'an ini, ayat ini diturunkan? Karena Nabi Muhammad sedang seperti ini. Kenapa diturunkan? Karena Nabi Muhammad sedang mengalami ini. Contoh, dhimèn, Nabi Muhammad nèka berharap para pemuka-pemuka tokoh masyarakat nèka maso' Islam. Ka'dinto pas parappa'na kompol, tokoh-tokoh masyarakat nèka akompol, ghi-lèngghiyân sareng Nabi Muhammad. Pas bâdâ sahabat buta rabu, kènto Nabi Muhammad ta' ngoladhin, ta' patè èjhâb ka sè buta panèka, ka'dinto para rabu èjhâb ka jhârâghân-jhârâghân, dengan berharap ghân-jhârâghân nè maso' Islam. Ka'dinto para rabu langsung ètegghur sareng Allah, "Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma." Muhammad itu berpaling dan bermuka masam ketika ada orang buta datang kepadanya. Itu ditegur oleh Allah. Contoh lagi, keluarga-keluarga dekat Nabi diusahakan oleh Nabi semua Islam. Jhâ' sampè' bâdâ sè ta' Islam. Èusaha'aghi bân Nabi. Bâ' patè Nabi dâ' remma sè Islam. Dhi' mojhâdhi' nèka Islam kabbhi. Ètegghur bân Allah. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Kamu itu, Muhammad, sesungguhnya tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang kamu cintai, melainkan Allah akan memberikan hidayah kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Jadi ayat per ayat itu turunnya itu ada disebabkan oleh latar belakang masalah, sehingga ada ilmu khusus yang membahas tentang asbabin nuzul, sebab-sebab turunnya ayat Al-Quran. Ngartè, men? Majora rèng-mèrèng kiri, mèrèng kacèr, men. Ya, ghulâ nerrangaghi nga' nèka sesuai bân kennengnganna. Jhâ' nèka bânnè pangajiân umum di luar pesantren, nèka pesantren. Dhâddhi osa bâbâ' nè' sakonè'. Iyâ, dhâgghâ la, sambi ma' entar sampèyan, yu. Majora apa sanèka? Ya, dhâgghâ la, torè, Bang. Ngartè ta' ngartè, mo-temmo marèn. Nèser. Apa can kèyaè rè ko'? Ya, la dinah mellè'an, kan ta' patè berrâ' ten nè sakonè' nè. Torè, anu, aèngnga diseruput. Kor jhâ' nya'-bânnya' tako' jhukemmè. Wan, lanjut. Bâdâ orèng nèka dâri pondhuk èkalèburi orèng kèng karna akhlak, kecerdasan emosional. Wuh, akhlak kènèng, manis. Lebur, mon orèng nèka akhlakka bhâghus nèng, insyaallah sèra sè ta' lebura. Bhender? Wuh, mangkana. Enca'an Al-Khawarizmi, perintis matematika, ca'èpon, akhlak nèka angka sèttong, soghi, ghântheng, jabatan nèka angka kosong. Dhâddhi makè la ètompo'a pagghun kosong. Kèng mon akhlak angka sèttong. Dhâddhi empèyan mon ghântheng otabâ raddhin ghuru nol, nol. Berarti andi' raddhin, nol. Pas soghi, tamba polè nol. Iyâ pagghun nol. Zero, kosong. Atamba polè, sala soghi, pas ternyata pejabat. Pagghun ghi, kosong, nol. Paham? Ternyata dhâddhi pejabat, dhâddhi soghi, raddhin, pas akhlakka bhâghus. Buru pas dâteng angka 100. Iyâ pas dhâddhi 1000. Sanèka, èla, bhender. Kèng èlang akhlakka, iyâ pagghun jhu nol. Kosong, zero, zong. Zong, Pak. Padâ bân noro' kuis, ghuru sanè bukka', zong. Iyâ ta' mèlo apa? Bhender. Kosong, plong. Ada, melompong. Biyasana mon kosong nèka para rabu mon èpettè', dus iku, burdu, Pak. Jhâ' bulong. Kosong. Tapè mon aèssè sèttong, la pakellar orèngnga ta' patè andi' dhunnya, ta' patè andi' dhunnya. Lebur bâdâ pangabâs nèng. Mon rowa ta' iyâ, akhlakka cè' bhâghus, yâ. Dinah tang mantor makè ta' andi' apa, jhâ' cè' lebur engko' ka tèngkana, yâ. La gendheng ta' nyambi apa. Tèdung ngono lho. Jâgâ-jâgâ ngakan polè. Lem-malem, lem-malem jhâghungan. San la jhâghungan para rabu maèn dom, Pak. Pajrukkong. Tello' lèma'. Pss. Lanjut, ngoco'. Ngoco' ra'-para' sobbhu dâteng. Ngèdhâ ta' abhâjâng sobbhu. Can mattowana èbuwâng la kadhungè ka manto. Bâdâ? Sip. Patoju' neng parapatan. Aduh. The big family of the book iku. Keluarga besar orèng sè neng-ennengan neng book-book iku. Padâ bhendherra orèng kor la bâdâ rèng lèbât èrasanè. Bâdâ rèng nompa' sepeda motor nyangkettet dâ' iyâ aghunjing, pas ngoca', "Huh, nis mamanis, ra mamesra, duma ta' karè." Yâ bâdâ remma jâ' kèng tako' labu rowa. Ho, jâ' ghun sepeda motor dâ' iyâ, tompa' dâ' iyâ, èpèkolla. È bâkto Isra Mi'raj, ghuru Nabi Muhammad mangghi'in bâdâ orèng, bân lèbât ècapo' perrèng. Tas, bâdâ kaju sè neng lorong. Tas, beddhâ. Tas, beddhâ. Mator Kanjeng Nabi. Napa perrèng kassa'? Napa kaju kassa'? Kassa' ommat ajunan sè bur-lèbur neng-enneng è ghir-pèngghir lorong, ta' toman bâdâ rèng bhendher iku. Kor la lèbât, beddhâ. Kor la lèbât, beddhâ. Èrasanè malolo. Yâ, mon nyarèya bhendherra orèng è dimma, Ka'? Bhendher. Padâ bân carètana Sayyidina Luqmanul Hakim, ghuru. "Mayu, Cong, tar kalowar, Na'. Wa' jhârânna ro pakalowar. Sè ta' patè lempo, jhârân pakalowar. Mara bân nompa' dhuli, engko' sè nontona." Nompa', sè nonton Sayyidina Luqman. Lèbât pèngghir lorong. Pangoca' sè, "Ho, ma' cè' korang ajhâr andi' ana' dâ' iyâ, pa' nè panonton." Pas dhâbu Sayyidina Luqmanul Hakim, "Dâ' remma, Cong, cocok, Cong?" "Ta' cocok." "Mayu ghântè, ko' sè nompa', kakè sè nonton." Dhâddhi bhâi tompa' bapa', abâ'na sè nompa'. Sè nonton pottrana, pangoca', "Huh! Rèng towa apa ta' la-ngalaè ka ana'na?" La sala. Dhi-budhina bhâi tompa' èkaduwâin. Pangoca', "Orèng apa kaduwâ jârèya? Dhu jhâ' jhârânna ta' patè lempo èkaduwâin." Coba' bâ pèkol jhârânna. Mon ta' pangoca', "Ghilâ orèng jârèya." Ridon nas ghayatun la tudrak. Wa man talaba ridon nas fahuwa ahmaq. Ta' kèra tao, jâ. Arè adântè' artèna, rè. Tao kok, la. Laèn dâri panengnengnga. Palèng èsangghu du'a, rè. Kor la bâdâ apa ca' Arab, la pas amin. Arè bânnè du'a, Bu. Pernyataan. Ayo, dingngaghi, yuk. Ridhon nas ghayatun la tudrak. Cocok ka orèng ka'dinto adalah sebuah puncak yang ndak bisa untuk digapai. Dhâddhi bâdâ ghâ'-ongghâ'ân sè cè' tèngghina sè ta' mungkin dâpa' ka ghânèka. Nga' ghânèka. "Wa man talaba ridhan nas fa huwa ahmaq." Sapa bhâi sè terro cocok ka orèng, fa huwa ahmaq. Dungu orèng ghânèka. Bungghân. Tao ka bungghân? Apa nyandingan? Hah? Komprong. Goblok. Du'uh. Ya, apa polè? Hah? Tolol. Enjâ', jhâ' nya'-bânnya' kana'. Jhâ' ente' temmo artèna dhâggi'. Tolol. Dungu. Tano, jahlun murakkab. Bodoh yang tersusun-susun. Coba. Empèyan onèng. Berarti mon terro cocok ka orèng ta' bisa. Ghulâ nèka pidato kanto nèka orèng aèbuwân nèka. Nèka bâdâ sè ta' cocok pagghun. Dhu maè pèkkèr, coko ta' tao. Sè la ta' tao, ta' kennal. Empèyan makè ta' cocok, billahi molè marèn. Adâ' ente' acocok kabbhi, ma' nyarè lako. Sè pentèng ko' toron dâri panggung, pagghun èberri' berkat, ma'. Ola, ola. Kontra rèya. "Wa man talaba ridhan nas, fa huwa ahmaq." Sapa orèng sè mon nyarè cocok orèng, nyarè cocok. Padâ bân nèka, nyarè judhu sè tadâ' cacatta. È dimma? "Man talaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarè kanca, sè nyarè judhu, sè tanpa bâdâ cacatta, samporna kabbhi, ta' bisa. Baqiya bila akhin, dia akan menjadi jomblo abadi. Woi, jomblo abadi. La dinna kor la bâdâ bujella. La tanya'aghi, bâdâ bujella, bâdâ. Mayu kabin. Jârèya sampèyan ghun binè'an nèka èberri' tugas bân Allah, Menteri Peternakan. Peternakan. Kèng dâri peternakan nèka akhèrra para rabu, apa yang diternak dhâddhi rèng lem-alem ghulâ. Walina Allah. Sè kalowar dâri tabu'na sampèyan pas dhâddhi walina Allah. Poko'an nèng bhungana. Amin. Sennengnga kana'. Dâr waliya. Iyâ, mon ghun wali murid. Kor la pas sakola, la dhâddhi wali murid. Mon pas dâri menteri peternakan. Allah. Dhâddhi binè'an nè menteri peternakan dan menteri perdagangan. Mon urusan dhâghâng binè'an la, Ka'. Arèya jhâ' juwâl saanu rè, Ka'. Arèya dâ' iyâ rèya. Mon ghun juwâl saanu, ta' bisa, ta' kèra sukses bân jâ. Èboloè bân, arèya bâdâ iyâ rè, mon terro anu bâdâ iyâ. Arèya mon terro paju lampuna bâbâk tèra'an. Siya bâdâ dâ' iyâ rowa. Arèya cèt bâbâk konèng dâ' molaè anu dâ' iyâ. Menteri Perdagangan. Rèng lakè' nè napa Kè Musleh? Konseptor. Arè dâ' iyâ, Lè', arè dâ' iyâ. Arè strategina sè dâ' iyâ rowa. Arè rèng lakè'. Can binè', iyâ ghâmpang, Ka', bhândhâna bânnya'an ko'. Si. Ajhâlân, Pak. Heeh. Dhâddhi konseptor rèng lakè'. Kan nèko ca' qawwamun. Pemimpin, konseptor, konsepnya begini, begini. Arè dâggi' ya. Si dâ' iyâ. Rèng ara, sè ra Ihsan. Ra Ihsan ya, Bu. Arèya sè nèka, Lè', dhâggi' tamoy nè bâ' kanto. Iyâ. Dhâggi' nèka bâ' kanto. Dhâggi' kèyaè rabu nèka, Lè', bâ' kanto. Pancèn Bu' Nyai sè Menteri Perdagangan, kan. Tèghâl, Ka', mon urusan nga' nèka bi' ghulâ èmellèyaghi nèka, èmellèyaghi nèka, pas atorraghi ka kèyaè. Iyâ. Ghi nyaman. Iyâ. Anu, dhâggi' nèka, anu, na, sadhiyâ. Tèro panèka nèko, Lè', nèng anu, ghi nyaman, sadhiyâ. Nyaman, bâdâ konseptor, bâdâ sè adhâghâng. Cocok. Adâ', Pak. Kayak gini, Pak. Berternak. Boh, ma' ngoca' sanèka sampèyan, Ki Musleh. Apa ma'nana walad, mayu? Walada. Wulida, dilahirkan. Walad, maulud, walada. Nèka kan bhârâng tombu. Tombu. Kan nèko ca' ana' binè' nèka kan satu akar kata bân nabata, bintun. Nèka satu akar kata. Nèka tombu, tombu. Ma' ngoca' tombu. Iyâ jhâ' rèng bu-tombuwân ollèna tanè. Bibidda sèra, lakè'an. Sabâna sèra, arèya binè'an. Hartsul lakum, kan nèko. Mangkana nèka èkoca' tana sè ghântheng. Wal baladut thayyibu. Nah, yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih. Itu Allah sè adhâbu nèng Bani Musleh. Walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida. Tana mon subur, nèka bu-tombuna kalowar. Subur kèya kalabân èdina Allah. Kèng tana mon kerrèng, nèka ta' kèra kalowar kacuali kerker. Bânnya'. Bânnè ghun bâdâ, bânnya'. Paham? Dhâddhi lakè'an nèka bibit, nè-binè nèka sabâ. Dhâddhi mon sabâ nga' nèka. Wahai para sabâ. Empèyan nèka segghut èlandhu', pon. Ya, "Fa'tu hartsakum anna syi'tum," kan? Segghut èlandhu'. Maka mangkèn bi' Musleh èpupuk. Èpupuk. Anapa para rabu? Malè subur. Tanan malè subur. Dhâggi' jhâ' èlandhu'a polè, tombu polè. Tombu polè. Alhamdulillah. Kalangkong. Pak-bapak, ta' langkong, pabhâjheng norap. Ompong ojhâ. Pabhâjheng norap, torap pasèpa'. Kèng ghulâ mator ghi. Èngghi? Empèyan mon nemmen padi pagghun noro' rebbhâ. Kèng mon nemmen rebbhâ ta' kèra ollè padi. Empèyan mon noro' nemmen kabhâghusân, insyaallah rejekkèna noro'. Kèng mon èpandeng empèyan malolo dhunnya, kabhâghusân belum tanto noro'. Èolangana polè. Bila menanam padi, pasti akan tumbuh rumput. Bila kita menanam kebaikan, pasti rezeki kita akan ikut. Betul? Tapi bila kita menanam rumput, padinya tidak akan pernah tumbuh. Tapi kalau otak kita hanya yang difikirkan adalah urusan duniawi, maka kebaikan itu tidak akan pernah tumbuh. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.